nzunc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'jangc mbuo yie haiz gengh tengx ninh mbuo camv nyei, weic zuqc yie haiz maiv nangc nzauh taux gorngv njaaux taux mbuo siang-mienh nyei mienh wuov. Liuz yie haiz ih zanc naaiv yie nyei mbuox se heuc Meix Siouc oc, Meix Siouc. Ih hnoi yie mbuo liouh nyaam heuc jienv mbuo njaaux mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic hiuv duqv mienh waac, hiuv duqv janx waac nyei. Mv daan ninh njaaux, ninh naaic yiem naaiv, ninh njaaux naaiv gorngv Tin-Hungh caux mienh fai God and people. Mv buonv sou naaiv longx nyei bun mbuo. Mv daan ih zanc ninh njaaux mbuo yiem naaiv America deic-bung, mv daan mbuo Friendship jiu-baang, ninh njaaux yiem naaiv mbuo America deic-bung nyei mienh yietc deix daaih Tin-Hungh oc. Liuz mv ginv jiex zanc ninh yaac koi daaih njaaux yiem Janx-Laauv, Janx-Wietc^naam, bieqc norm nzung daaih hoqc naaiv deix oc. Hnangv ih hnoi March 1st norm Sunday wuov ninh bun certificate wuov, mbuo yiem naaiv fatv nyei deix daaih naaiv ninh bun certificate. Dongh wuov go nyei wuov deix yiem Portland fai Seattle deix ninh mail mingh bun. Hnangv Vietnam fai wuov deix ninh yaac mail mingh bun oc. Ninh nor, hnangv naaiv mbuo gunv jorm jienv hnyouv oc, mbuo lorz ziangh qangx daaih caux jienv ninh hoqc. Ninh se longx haic bun taux yie ganh. Yie mingh mv taux mv deix aqv. Ninh tengx mbuo zunh doz mienh njaaux taux deix naaiv longx haic bun mbuo zorqv ziangh hoc mingh taux hoqc naaiv. Baac laengz zingh Tin-Hungh camv nyei bun mbuo hiuv gorngv taux meih mbuo oix aengx duqv haiz yie zunh doz nyei yiem ih hnoi aengx caux deix naaiv tipv oc. Ninh nor bun mbuo hiuv duqv gorngv taux se weic zuqc ih hnyangx nyei ziangh hoc fai ba'hnyangx ih hnyangx ziangh hoc yie zunh doz zoqc nyei, yie hlaax nyieqc yie zunh nzunc fai hlaax nyieqc zunh i nzunc hnangv nor hnangv leiz nor wuov, weic zuqc mbuo nyei gong lamh deix ziangx aqv oc. Lamh deix ziangx ih hnyangx taan liuz nor se mbuo nyei taan Ging-Sou waac fai hoqc Ging-Sou hoqc gong fai gong ziangx aqv. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz hnangv naaiv ih hnoi mbuo gong camv jienv ndaauv jienv gong deix noic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo mangc jienv mingh, mbuo mangc gaax mbuo nyei gong hnangv haaix nor mingh douh. Se mbuo buangh taux mv kang se mbuo buatc taux nyungc. Ih hnoi mbuo buatc taux janx waac gorngv taux gorngv faam hlaax oc, March 22nd oc, 2026, bun taux mbuo hiuv duqv gorngv taux ih zanc mbuo yaac hiuv duqv gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi baaix nzung fai gorngv taux sienx Yesu, sienx Yesu gaav jienv daaih maah, mv dungx ngaih aqv wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou hlo dauh mbuo yaac buatc taux gorngv taux heuc gaanv jienv sienx. Dauh mbuo mangc dorh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo mangc gaax ih hnoi Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ih hnoi nzung se diuh gorngv taux sienx, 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 sienx. Liuz wuov gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv maaih mienh siang-sienx Tin-Hungh. Naaiv ziangh hoc deix wuov, ih duqv gorngv taux mbuo ih hnoi maaih naaiv, mbuo maaih yietc dauh fun fai yietc dauh muoc Tin-Hungh ceix fuqv bun eix mbuo i hmuangv, bun eix mbuo i hmuangv, bun mbuo i hmuangv dorng gitv jaa, bun mbuo yaac maaih dorn maaih sieqv. Ih hnoi eix mbuo nyei dorn, eix mbuo i hmuangv duqv nyei dorn sieqv se mbuo fu'jueiv yietc zungv. Ih hnoi mbuo hiuv dingc gorngv maaih zanc naaiv Meix Zanc, Meix Zanc fai ih hnoi Meix aac, ih hnoi meih dingc hnyouv sienx Tin-Hungh fai? Gorngv meih dingc hnyouv sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo oix heuc wuov Meix cuotv naaiv daaih yie mbuo dorh meih sienx Tin-Hungh oc. Meix fai meih aengx maaih meih nyei nauz fai, maaih meih nyei gorx fai, maaih meih family maaih caux jienv sienx nor, yie mbuo a'hneiv nyei oc. Mv daan mbuo ganh, jang nzuqc yaac gorngv heuc gaanv daaih sienx Tin-Hungh aqv, sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh aqv, za'gengh longx haic bun taux meih oc. Liuz naaiv nor, dongh wuov, se gorngv Meix naaiv nor, Meix aac, meih daaih duqv oc. Ok, Meix aac, Meix sienx Tin-Hungh liuz naaic a'hneiv nyei, bun meih nyei die caux jienv maa cuotv maah oc. Meih nyei die caux jienv maa caux jienv meih nyei fu'jueiv souv jienv naaiv maah, ok. Se naaiv daaih, ninh aac, ninh gorngv, wuov, se hnangv ih zanc naaiv se longx nyei, se a'hneiv nyei, Meix mbuo, dongh wuov Meix aac, laengz zingh Tin-Hungh. Meih nyei maa, Tin-Hungh dorh meih nyei maa dorh meih die sienx Tin-Hungh liuz, ih hnoi Tin-Hungh aengx ginv meih caux jienv meih nyei maa, meih die mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh dorh jienv meih maaih qaqv nyei Tin-Hungh nza'hmien. Liuz nor hnangv naaiv ziangh hoc naaiv yie oix dorng jienv jiu-baang, yaac dorng jienv Tin-Hungh, zorqv jiex meih nyei waac oc, zorqv jiex meih nyei waac. Dongh wuov se gorngv meih zipv duqv naaiv a'hneiv oc. Dongh wuov se gorngv se meih mv zuqc dau haaix nyungc, gorngv aengx se duqv aqv. Liuz hnangv naaiv yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv jiu-baang, zorqv jiex meih nyei waac. Ih hnoi meih yietc liuz seix gan jienv Tin-Hungh mi'aqv fai? Meih yietc liuz maiv huing nqaang nzunc fai? Orv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo, yie naaiv mbuo jiu-baang zuqc bun, taux mbuo jiu-baang yietc zungv, mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv a'hneiv nyei. Meih ih hnoi zipv Tin-Hungh daaih, ninh benx mbuo jiu-baang muoz daaih, ninh muoz doic daaih, meih mbuo yietc zungv a'hneiv nyei mangc ninh naaiv yaac daux gaux weic ninh nyei fai? Orv, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, ih zanc naaiv ziangh hoc yie tov meih, meih cingx borqc gueix taux ndau oc. Yie naaiv dorh meih dorh ninh nyiemc zuiz oc. Ih zanc yie bun yie dorc taux meih daux gaux ninh, ninh gorngv donx nyei, ninh hnangv haaix gorngv meih ganh ninh gorngv jienv mingh oc. Microphone fai? Yie se zuiz-mienh, yie hnyouv hnamv nyei zuiz, nzuih baengc gorngv nyei zuiz, nzuih baengc gorngv nyei zuiz, zuiz, yaac seix baamc nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ih hnoi zorqv guangc nyei zuiz bun yie sienx meih, yie zipv meih zoux yie nyei Njoux Ziouv, zoux yie nyei Njoux Ziouv, Njoux Ziouv, dorh yie gorngv waac, dorh yie yangh jauv, bun yie sienx meih yietc liuz taux yietc seix, yietc seix baamc nyei zuiz, nyungc nyungc nyei zuiz, yietc seix baamc nyei zuiz, nyungc nyungc nyei zuiz, you nzauh maaih baengc, nyungc nyungc ih hnoi yie fungx bun meih Ziouv. Tov meih Ziouv guangc nzengc oc. Fiou yie cing-nzengc. Fiou yie benx cing-nzengc. Benx nyei hnyouv cing-nzengc. Laengz zingh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Aamen. Zanc naaiv ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei oc, dongh mbuo oix daux gaux caux bun wuov fungx meih nyei maengc bun ninh zipv Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv. Zanc naaiv ziangh hoc mbuo gamh hnyouv daux gaux oc, mbuo gamh hnyouv daux gaux, mbuo jiu-baang hmuangv doic zuqc daux gaux weic ninh oc. Ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz ndau hnangv naaiv, liuz naaiv yie bungx nyei buoz maa jienv naaiv hmeix mienh gorngv oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh bungx jienv naaiv bun meih nyei cing-nzengc buoz, maan jienv naaiv meih zanc, nzeux meih zanc nyei m'nqorngv. Ih hnoi yie yiem naaiv baamh gen maaih zeix fuqv zeix baengh orn bun naaiv eix mbuo i hmuangv dorng jienv jaa maaih dorn maaih sieqv. Ih hnoi ninh nyei sieqv nzeux meih zanc duqv goiv hnyouv sienx meih Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh aac, bun meih cing-nzengc buoz maan jienv meih zanc ninh m'nqorngv, yaac bun Ziouv Yesu haaix zanc gorngv jienv ninh, dorh jienv ninh. Yiem ih hnoi mingh douc ninh mv zeiz benx mienv nyei mienh aqv. Ih hnoi ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv. Ziouv aac, fiev naaiv nzeux meih zanc nyei buoz yiem meih ziangh maengc daan, yietc liuz goux ninh, yietc liuz dorh ninh, bun ninh yangh jauv, bun ninh gorngv waac, bun ninh zoux nyungc-nyungc, bun ninh yiem Ziouv Yesu dorh ninh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv, yiem ih hnoi mingh douc bun ninh buonv-sin wangc siangx, ninh maiv maaih zuiz, maiv maaih Saadaan. Zuiz Saadaan zorqv cuotv yiem ninh hnyouv nzengc mi'aqv. Ninh benx cing-nzengc nyei sieqv, cing-nzengc nyei mienh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Tov Ziouv yietc liuz yietc seix dorh ninh gorngv waac, dorh ninh doqc Ging-Sou, dorh ninh daux gaux, dorh ninh baaux nzung, bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh fungx naaiv nzeux meih zanc ih hnoi zipv meih Ziouv Tin-Hungh zoux ninh Njoux Ziouv, goux ninh taux yietc liuz yietc seix. Laengz zingh oc Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun naaiv eix mbuo i hmuangv duqv ninh sieqv caux jienv ninh goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh, horpc Ziouv zeix dorh ninh hmuangv doic duqv caux jienv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, bun ninh die ninh maa, bun yiem haaix dorn-jueiv caux ninh yiem wuov, Ziouv Tin-Hungh caux jienv ninh dongh yiem. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac. Hnangv naaiv, Ih hnoi naaiv benx zanc ninh benx Ziouv Yesu nyei fu'jueiv, benx Ziouv Yesu nyei hmuangv doic mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh dorh ninh laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv aac Ziouv, naaiv tov yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh fungx Zeuz benx zanc nyei siang-ziangh maengc baengh orn yiem meih Ziouv Tin-Hungh dorh ninh taux yietc liuz. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo haaix zanc norm-norm hnoi, haaix zanc mbuo duqv Tin-Hungh tim ninh nyei hmuangv doic bieqc jiu-baang camv nyei hnyangx jienv nyei douh. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv bun mbuo duqv juangc jienv duqv fungx Meix, Zeuz Meix zanc nyei maengc bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh goux jienv bun ninh maaih qaqv nyei mingh douh. Meih yaac maaih duqv hnyouv hmuangx hnyouv nzauh oc. Tin-Hungh goux jienv meih oc. Tin-Hungh tengx jienv meih.